Let's move away from security and politics for a little levity now, depending on how you look at this story. Now, the following story is about survival. Well, let's say survival skills for those who want to avoid trouble with the Kenyan law. Kenyans on the Kenya Uganda border at the Busia point have been crossing over to Uganda to have themselves a sip of a brew known as Marua. Here in Kenya, it's illegal to take alcohol before drinking hours, but in Uganda, there are no such binding laws. As maize, Busia in Uganda. These structures are common in this village. However, the number of visitors coming in almost every minute is what has made the village famous among Ugandans and more so Kenyans at the Kenya-Uganda border. Florence Amonge owns most of the structures here, which happen to be drinking dens for a local brew known as Marua. This time she was serving her customers in waiting. This brew spent a whole week in store, after which they say kameiva, to mean it is ready. But one key feature in her business is that Kenyans form her largest section of customers. The Kenyans here say that Marua is sweeter than the Kenyan brew known as changa, which is believed to be hazardous to health. Kwa pombe Uganda hapa. Ndio naona watu ya Kenya mingi nakunya hapa. Halafu narudia kama kusakunya. Hata usipokula au nakunya tu na shibe unaenda kufanya kazi zako. With less than 100 shillings, you are good to go. Drink to your capacity. One reason for the love of this brew. But what attracts most Kenyans to this brew on the Ugandan side is the strong stand of the famous national campaign against drug and alcohol abuse, Chief John Mututho. The so-called Mututho laws have strictly controlled drinking hours in Kenya. Ukienda mahali pengine ukae na wale watu wa pombe kama Kenya hapa, ni rahisi sana ukamatwe na polisi. Lakini pale Uganda iko free. Kila mtu anaweza kunywa vile anataka. Hapa Kenya wanataka tu 6 jioni peke yake, kutoka 6 ukiendelea ndio kunywa pombe, ndio sababu. It is a prison break for the Kenyans crossing to this side of Uganda to settle a date with Marua. Saura hapa kuna mnyanyasua mtu kukunya pombe. Kila mtu iko free. Hata kama polisi napita hapa naangalia tu watu nakunya. Hata polisi wengine anakuja na join hao wanakunya naye pamoja. Hata Jesse na join hao wanakunya pamoja. Hata ofisa hizo yote. Hata uko pombe Kenya hapana. Ndio naona wanakuja huko wakakunywa huko. Huko hata tupita tu kama huko mlevi, askari akunyushe pombe, wewe pesa. Hapa kuna freedom. The Kenyans in these drinking dens also claim Marua is a uniting factor. They sit in circles, each with a straw, and the beer pot is a uniting factor. After you have had enough, on your way you go, and peace be with you. Hata unaweza kama mtu mwenye ujui chochote, lakini kwa siku mbili, hakuna siku ya kwanza, siku ya pili, ni mgeni yako na rafiki yako hapa ni ndugu yako. Nicholas Marua from Busia, Officers Maize, Uganda.